Mày đi làm cái chẳng hay không? Dia có đầy dây đầy cái gì Pusaba là cái gì này? Đó, pusaba là cái mari kerja. Olah chokai nih, terus saja do. Nah, mau sai của con là mình có thể sai sai kaisa bo party ni neta boya bo ko bo party khane boya bo kaisa kok mathunai bo nong ma rong man non tang kok sana musun tam sana musun dele ham পঞ্চায়েত প্লান nong kai mu còn giặc sát ạ kami para nong para mung ke giặc sát ạ nona je tini tako rate jeuna bo kaisa kok mathunai nong ma rong man boti no bai ra cái đấy chính sai ra cái bằng cọc cả mana bo no bon tam kok sana tam sana musun din bage hấp nó sao nó mà nó hấp nó phải cái gì nữa Belanda untuk no syarat wanita itu ukuran no, ukuran tambahnya peri dicakap sawono. Ang farok sakok kematun kok tripurani kok kematun ang rakes. Tamongkai je cugya nukungni lukurokno ang tini ani khabai, ani nijini pocket ni bai. Ang borokno 10 kg khlai, boroko 5 kg khlai, borok ang tini subawi carinan henno ang tini ubus kanggo busaka, busawino ang tini borno boroko 5 kg khlai 10 jon nukungno ang tini cugya nukungno rika tai gobangma jagao mo hai tongo ang tai rina hinu wan chui tongo jodi sono ani chugui tong hangke ang chungmani jora onang onek amsayon thangeri nai mo haikino mas hawai seri mai phono 2 mas 3 mas hawai se phono ang chugonai ang tai joto no koine mo tongo jara je khaganang lukurok je nukung chugya rok no sobana mo tong hangke borok bo haino hai mo haino buskango agugoi chubanang thu kuno party hiya kuno thangkereng thanglai hiya oi abo haikino chubanang thu ang bo khoroksa kok borok bai kok ma thumnai ang bo khoroksa reporter ang belaikino ang hamjago chini to phano chini borok no korei hiya bang mo korei no ang mo mairung bai sao haiphono ang tini ani lukurok no ani tikra sarok no ang chubanang mo songo onek kobang mo jaga thangi nuk hangkai jeng kok ma thuma thangpro hangkai jeng korei nukni borok no nubu khairago hiya ang bo korei no buyano khara yang abo saimiya hiya ang khairok maganang ang belaikino hamjago tamongkai korei nukno abo haiki chariman khangkai saucha ani bo order phaina nang khakhayo hiya ta ang officially babe ang je kok no thumui tongo official no hoite bang kok sakhano soboje hiya ani pocket ni rang nang tini 50 kg maireng paye 10 jon nukno korei nukni borok no ang tini chubakha 5 kg khaye ab saino jotono haina hai phungka hamni joto ani thakchalai ani fan tono eba ani sai okra mo jotono hambai pore ani pok samane orno paika